Changsade ia somoina aro ia cholna anga Isol Jehovako mitelna gita kusi ong·bea. Aro anga an·tangko Isolni kattarangko agana, jerangkon uiengachim, uarangko aganpana gita ska, maina saobanade Isolni kattarang angni chrua patiani ong·gen ine anga bebe ra·a. Uni gimin 1 Timoti odhai 4 pod 12-o pangchake anga Isolni kattarangko aganna nangrikenga. Chadambeni salrangko maikai an·chingara re·atgen? An·chingni chadambeni salo an·chingara maikai janggi tangenga? Uarango an·chingara maikai Isol baksa ong·na gita nanggen? Skanggipa an·chingni chadambe ong·e janggi tanganio an·ching Isolko skang dongipa ong·na gita nanggen. Unosa an·chingni chadambeni gunrang nitogipa aro Isolna rongchinggipa ong·na gita man·gen. Maina Isol gri an·ching chadambeni salko re·atgenchim ong·ode, an·ching namen an·chingo kusini katchaani donggenchim ong·oba iarang a·gilsakni dong·aigen. Indiba chong·motgipa an·chingni kusini katchaaniko man·ade an·ching Gitel Jisu Kristo baksa janggi tanggipa chadambe ong·na gita nanggen. Unosa nang·ni chadambeni gun nitogipa, silgipa ong·na gita man·gen. Gnigipao, chadambeni somoio nang·ni chadambeni cholonko an·chingara rakkina gita nanggen. An·chingni cholon bewalrang namja ong·ode, an·ching chadambemiting somoio iarangna simsakja ong·ode, an·ching jekai chadambeo cholon bewal namjaha, uandake an·chingni pilak nokdang ba·ku dakaona an·chingara ia cholon bewalrang an·chingo gnang. Uni gimin cholonko namatna an·ching an·tangtangko tarina nanggen. Maina Gitel Jisu Kristo jekai nama, aro Gitel Jisu Kristo jekai rongtala, an·chingba chadambeni somoio rongtale janggi tanggipa chadambe ong·na gita nanggen. Gittamgipao, chadambeni somoio bang·a an·chingna a·gilsakni gita namgijagipa kamrangko an·ching nikna gita man·a. Ian dakgipa kamrango an·ching chadambeni somoirangko re·atna gita nangjawa. Maina an·ching Isolna tanggipa chadambe ong·genchim ong·ode an·chingara Isolni sikanirangko dakgipa chadambe ong·na gita nanggen. Maina an·ching chadamberangade bang·en a·gilsakni sikanirangko mikbokatanirang an·chingnade gnang. Uni gimin ia chadambeni somoio bang·a neng·nikanirangko aro bang·a a·gilsakni ong·gija obostarangkode an·ching chadambeni somoio chagrongna chu·gata. Indiba Isol baksa na·a relationship ong·e janggi tanggipa ong·na gita nanggen. Isol nang·ko chadambeni somoio dingtanganiko nangnika. Uni gimin an·ching janggi tanganio chadambeni salrangko re·atani somoide an·chingna raka. Indiba Isol baksa na·a janggi tanggenchim ong·ode, Isol an·tangko chadambeni salrangko on·genchim ong·ode, Isol nang·ko dilgen. Brigipao, an·chingni chadambeni somoio kaksaanirang Isolna dongna gita nanga. Saksa sakgipinon bakrimani an·ching chadamberangni janggi tangani ong·na gita nanga. Jensalo an·ching chadambe ong·e janggi tanga, an·ching bang·a ringa cha·anirangko dakna gita jotton ka·a. Ian dakgipa ringa cha·anirang an·ching namjani uigenchim ong·oba an·chingni gisiko daknasikanirang Saitanni bilrangchi an·chingko salanirangko man·a. Indiba an·ching Isolna an·ching an·tangtangko chu·gimik ong·na gita nanggen. Maina ian dakgipa obostarang sokbaoba Isolo ka·donge Isolko skanggipa niatchengna gita an·chingara man·a. Uni gimin chadambeni somoiko re·atanide bang·a an·chingna neng·nikanirangni chagronganirangni sokbaia. Indiba an·ching Isolni kattako gisik ra·na. Pilakba nang·ni pante ong·aniko chonnikjachina. Indiba kattao, cholono, ka·sao, bebe ra·ao, rongtalanio, bebe ra·giparangna mesokani ong·bo. Ia kattarang an·chingni pilak neng·nikani somoirangoba an·chingko gisik ra·e janggi tanggiparang ong·na Isolni katta sakantina patiani aro dakchakani ong·china angni ska aro bi·a. Amen.